Scrap ya? Scrap. Scrap lah gondang ya? Scrap lah gondang tengong. Ah, ko anak Dewi mah, guys. Lambuik, lambuik jang. Madok lang kamari. Ah, dia ngecek tu. Ndak. Kan masuk. Entut. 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 Di Serosa. Serosa. Ah, apo samo, Bang? Lagi. Ko beko ka syuting mulai ulang dulu, Bang. Nunggu personil. Hah? Hah? Rami dia. Rami jadi. Rami. Siapa ni sudah sebenarnya? Tinggal ni terasa lah. Ah, lagi tunggu ni Dewi. All action. Apo nan kau tanyo samo dia, ya? Yo, udah, nak pandai main apa? Merah. Roll, action. Apo nan kau tanyo? Hah? Yo, udah, nak pandai main perasaan. Roll, action. Roll, action. Roll, action. Nak aja, Jang. Merah, roll, action. Merah, roll, action. Udah. Ke mano udah lagi, eh? Eh, lah ke bawah kan. Action. Ke mano dah? Saya antar nak. Kita dak ado pai kojo dah, nak dah. Antar kawan kojo. Dak ado ke dah pai kojo dah, Itu nah. Melalang dulu, leh. Yo, di rumah aja lah dah. Indak, leh. Tu, roti cok lah rumah. Ada lah, ketek, eh. Kau ambiak laki urang kau jo kau, ah. Mano lah ambiak laki urang, laki kau ni nan 5 tahun 30 hari kami barumah tanggo mah, cang ka kau. Kau jo banyak mano juto kau bel aku kan. Inyo ni cinta ka awak, sadangkan kau ji kau ngadenyo, ha. Banyak mano juto. Sok ancak kau mah. Iyolah. Mangirim kain, beko jam 3:30 lah tibo, nyo harus tibo lo wak situ dek. Iya, iya. Hah? Iya, iya. Ndak aja teratur. Ni Dewi sudah cantik. Lah, malah, malah. Capek rasanya pikiran. Iya lah. Lah. Di situ.